ណាចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគឺថ្ងៃនេះយើងចូលដល់ម៉ោងសិក្សានៅមេរៀនព្រះអភិធម្មរបស់យើងបន្តចម្រើនពរអំពីរូបបរមត្តតទៅជាងគឺមុននឹងសិក្សាសូមញាតិញោមតាំងចិត្តដើម្បីគោរពដល់គុណរបស់ព្រះ រតนาត្រៃជាខាងដើមសិនចម្រើនពររីករាយនមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាជូនមានដល់ព្រះដំមានព្រះភិយាអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដល់ប្រសាទត្រង់ត្រាស់ដល់ ហើយយធោទាំងពួងដោយប្រប្រីចម្ពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយចម្រើនពរគឺពីកិច្ចមុនណាពីកិច្ចមុនសប្តាហ៍មុនគឺយើងបានសិក្សាមកដល់រូបដែលមានឈ្មោះពីរយ៉ាងដែលហៅថា โกจระกิหิกะรูปมุ้ยคือรูปได้อาจตัวในอารมณ์บานไอติปีคืออโกจระกิหิกะรูปคือรูปได้มันอาจดำไปตัวในอารมณ์บานทีนาปีนั้นจำเริญโป้คือรูปได้อาจตัวในอารมณ์บานคือปันดอลประสาทรูปพรำคือจักโคประสาทคืออาจตัวในรูปอารมณ์บาน ไอ้สาวทัพประสาทคืออาจจะตัวในสติรอมคือสำเร็จบานไอ้เคียนทัพประสาทรูปคืออาจจะตัวในขลันคือก่อนที่รอมบานไอ้จีวาทัพประสาทรูปคืออาจจะตัวในรู้คือรักษารอมบานไอ้กายทัพประสาทรูปคืออาจจะตัวในพอทัพีรอมบานจำเริญเปอ หนึ่งรูปพรามนึงเอาท่าโกจระเกียหิกะรูปคือรูปได้อาจจะตัวในอารมณ์พรามบานไออโกจระเกียหิกะรูปคือรูปดัตเตกราวมปีรูปพรามนึงจำรันปัวคือมันอาจจะไปตัวในอารมณ์พรามนึงคือบานตีไอขนมกาตัวในอารมณ์พรามนึงคือภาษาตัวรูปพรามนึง อาจจะตัวนอรองปรามนั่งกระดอยก็ปัญญาใจจริงอย่าปีประเภทเทียดคืออาสัมปัตตะโกจระเกียหิกะรูปคือรูปได้อาจจะตัวนอรองมันปีจำง่ายบานอารมณ์นั่งคือมันจำบัดหมกดอลคลุนได้จำรันปอนั่งหาทางอาสัมปัตตะนั่งคือมันจำบัดหมกดอลคลุนนะให้รูปนั่งก็อาจจะตัวบานได้โดยเฉพาะนะรูปหรือท่าสำเร็จแต่เนื้อ ปีจำง่ายนุก็อาจลื้อโซบานรูปได้เนื้อของปีจำง่ายนุก็อาจเมื่อเคยบานจำรันเปอจากโคประสาทรูปนั้นคืออาจจะตัวในรูปารอมได้เนื้อของปีจำง่ายนุคือบานจำรันเปออันที่ปีคืออาสัมปัตตะนะโกจระเกียหิกะรูปคือรูปได้อาจจะตัวในอารมณ์ได้หมกดอลคลุนแต่ปนนกจำรัน ปอคือเบอร์อารมณ์นั่นคือมันบานหมกดอนตอคลวนเต้คือภาษาตรูปนั่นคือมันอาจจะไปตัวนวารอมนั่งบานตีคือบานตอนไอ้จำรันปอน่ะคือบานดอนภาษาตรูปไปคือเคียนภาษาตรูปคือขลันจำรันปอได้แต่ตัวนกขลันบานนั่นนะเคียนภาษาตรูปนั่นคืออาจจะตัวนกขลันบาน คือเต้าแต่คลันนั่นคือหมอกปะตกตอนจมวยนั่งจมอกจำรันโปนะไอจิวหาภาษาตะรุกคือตะตัวนรกบานคือเต้าแต่รู้นั่นคือหมอกปะตกดักเลื่อนดาดยิงเต้เก็บไอตะตัวบานไอเบอร์รู้นั่นคือนอยช่างไงมันตอนหมอกดอนปะจมวยนั่งดาดเต้คือมันไอจำใบตะตัวรู้นั่งบานดิจำรันโปไอตีใบคือการยกภาษาตะรุกคือ นะสไลระเรียงกายยึดได้จะตัวเนาพอตะเปียร้องคือกระดาวดิเจริญตนเจดามนึก
trở đại cái nào để chia rừng tuần nó cứ một bạc tục cho mùi nâng cài nâng chim ran bò một bạc tục cho mùi nâng cài nâng cứ ai tập cài nâng cứ ôi cài vô mình gì nâng cứ đằng nơi cái đau để chia nâng cứ bật con làng bàn và sân bật cái đau để chia nâng cứ nâu chầm ngay mình toàn một đòn bạc tục cho mùi nâng cài thế cứ mình ai đầm bay tập tua bàn đi cài vào phần sàn tập rụp nâng cứ mình ai tập tua nơi họ đọc bia rõm cái đau địa chiếc đừng tuần nâng cứ nâu chùm ngái đêm nâu bằng tuần một bạc tục nâng cài nút bàn đi chùm ràng bồ nè chứng tập bàn hào đà xăm bạc tác cô cho đá kia hì cà rù cứ rút đá tà tua nâu à rõm nâng bàn đế trời tà rõm nâng cứ một bạc tục cho mùi nâng cài nâng cứ bạc tuần chùm ràng bồ nâng cứ dương bàn sạc xa hỏi ta tới ngày nâng cứ dương nâng sắc xa nơ nà an bê điên dương bật tò tiết châm rần bố nà thông bà đá chắc hô bà sát rút tay tự tua rù bà rong bán đau y à sài bàn lư bà trâu vật hộ nụ hơi có chăng mộc bà túc nâng chắc hô bà sát thua ỏi ca khơi lạng nà mình men vật hộ đây xâm đáy rù bà rong nụ mộc bà túc nâng chắc hô bà sát chom chom tì chấm ran bờ cái nhé nhà ban đi thà nhà tay đặt tua nô ru pa rom ban nó ngay chắc khô bả sát nó cứ đau giả sai bẩn lư chấm ran bờ chứng cứ bẩn lư nó cứ pa trâu vật thô nụ nào bẩn lư pa trâu vật thô nụ bốc hai cõi trăng móc pa túc nâng chắc khô bả sát từ ru pa rom nó cứ mình ban mọc đỏ lì chấm ran bờ mình ban mọc đỏ chắc khô bả sát từ để ru pa rom đâu chừng ngày bạn nói là sai bản lưu nó cứ chăng đau đô ba rộng nâng bốc hay bản lưu nó bạc tốt cho mùi nâng chạc khô bà sát rô tớ nà từ chạc khô bà sát rô nó cứ ai tật tua đau đô ba rộng đều bà có tật tăng bản lưu nó cứ mọc bạc châm ràn bộ rô ba rộng bất bất nơi nơi cả lại đau nó châm ràn bộ bản đây rô ba rộng nó cứ bà có nó có nông bản lưu hay bản lưu nó cứ chăng vô bản ếch tập chặt khô và sát rụp nền những cái tật tua nơi nơi rụp bà rom để bạc cốt nóc nông bình lư để mộc bạc túc cho mùi những nền những ngày chấm ran bờ cái nhé những cái bàn đầy thả mình chấm bạc rụp bà rom mộc toàn thì ôi tập biên bình lư tới cứ bình lư những cứ là chăng cho nóc nông rụp bà rom những rụp bà rom chăng cho nóc nông bình lư những hay bình lư những cứ mộc bạc túc nơi chắc khô bà sát rô bốc, chắc khô bà sát rô cứ ai tờ tua nâu rô bà róm đai bà gót nô khăn ông bình lư nực châm ràng bộ mẹn rô bà róm mộc bà tòn ọt tì và nâng hà thà xăm bà tác cô cho rã kia hì kà rù cứ mình châm bạch rô bà róm mộc đòl bà tòn chắc khô bà sát rô tì châm ràng bộ chừng nữa nè hơi có chăng mộc bà túc nâng chắc khô bà sát vừa hỏi ca khơi làm mình men vật thô đây xâm đầy ngô rô bà rộm đúc một bạc túc nâng chắc khô bà sát chòm chòm tì bởi rô bà rộm đúc chôn một đòn hái chắc khô bà sát có mạnh ai tờ tu lô bàn đôi chỉ luộc đầy đặt đòn bà nế khơi mạnh ai mơ đầy nút khơi tì nà dân mạnh ai đầm bay mơ đầy nút khơi để chùm ràng bộ nà bự dọc đầy nó cứ mọc đà mọc đặt nọ này cho mà đón cứ dương mình ai mơ mơ đầy nó khơi bàn thì chấm ran bộ đôi chân nó ai po thả chặt khô và xa ta đồng bàn ta tua bàn thể ru pa róm để nó nông rỉ đò sông cú đò cà khơi mình toàn mọc đò tận nọ chấm ran bộ nà ru pa róm nó cứ mình toàn mọc đò đi sau ta và xa ta rút cả đôi khỉ cứ tự tu nó sạch tì rõm bàn đau giả sài rôn tự chịa nà bà rì chân nà kà cứ rôn tự chịa nế bơ xâm lên nó cứ chôn một đòn sau tà bà sát để nơi khẳng khăn nông rôn tự chịa hỏi sau tà bà sát có mạnh ai tùm bây tự tu xâm lên nụ bàn cứ rư mạnh nà cứ lư mạnh bàn tì ê ca để lư nút mạnh mạnh xâm lên để chôn một đòn sau tà bà sát tế chia xâm lên để nó khăn nông rỉ đó xong cú đó cả lứ bình nọ
cứ khyol chấm ran po khyol nưng cứ nom sam leng mok chô ta tam ron ta chi nưng ưng đai đai chô đò ron ta chi nưng cứ khyol ta mèn sam leng ti chấm ran po na sam leng nơi chngai nai nô ni pan đai asrai khyol nưng chấm ran po asrai khyol nưng cứ sam leng nưng cứ mok tam khyol tâu hay khyol nưng cứ ai chô nô khnông ron ta chi ban pro khyol ai chriep chô nô khnông chân lo akka cái lấy nam miền là cá cứ khi nào nắng cứ chọn cắt đâu cái lấy nắng nắng bàn chấm ran bò khi nào đâu bạn nói ai chọn cắt nơi nhà bari chân là cá chân lo run chấm mọc run để chia run ai nắng cứ khi nào nắng cứ ai chọn cắt thì nắng bàn chân cứ men sầm lên nắng cứ trôi mọc đỏ run để chia nắng bắt đỏ thì còn là khi nào nữa chấm ran bò khi nào nắng cứ sầm lên nắng cứ lon tờ tam khi giòn dương đấu hay khi giòn nó cứ cho một căn run để chuyện dương đó đó khi giòn để biến sầm lên lon tam khi giòn nó bọc khi giòn bọc sầm lên một nó nè chấm ran bộ một chỗ đó run để chuyện dương bấp nè còn lưu sâu nó sầm lên để khi giòn nè để khi giòn bọc một nó chấm ran bộ sầm lên đây nổ đi chấm ran bò chế cứ thì chuyện nếng cứ asrai khyol nè dục sầm lên nếng cứ mộc bạc tục chấm ran bò nè sầm lên để bà con nó không khyol bọc mộc nếng mộc chùa ron để chuyện bốc nè theo lưu số nấu sầm lên nè bà san bà sầm lên nếng cứ nơi nó chấm ran bò sầm lên nếng cứ nơi nó nữa nè ọt miên khyol chấm ran bò sầm lên nếng cứ miên bà nãy bỏ ọt miên khyol bắt thì chuyện chật chừng mới nè ai vô sầm lên nó cứ mọc đặt chết để chia cả đó ấy con mình ai từng bay lưu sầu bạn đấy nó ọt miên run để chia chấm ran bò đó ọt miên run để chia khi giòn nó cứ trôi lọt bạn đó khi giòn trôi lọt bán cứ lưu sầu sầm lên mình bạn đó lưu sầu sầm lên nó cứ sải khi giòn sầu bọc trôi màu chấm ran bò nghe mình men sầm lên nó cứ mọc đòn to thì chừng đấy nó chấm ran bò nè dương cư hà tha asam bata ko chara kia hi ka rup chak ko pa san ta rup nâng sao ta pa san ta rup pi nâng nà chum ran po đôi chú nó chak ko pa san nâng sao ta pa san ta rup pi nô tớp chú mô tha asam bata ko chara kia hi ka rup chum nai kia na pa san chi vả ha pa san kai pa san tiang bay ni trâu tật tuôn yuk arom đa mộc đòn bơ ở đó đâu mình toàn mọc đón có mình ai tự tu bàn đôi khi nó bật xá trâu tự tu con thì róm để mọc đòn nè cứ bạn tục hỏi tập đăng lần bạn chấm ran bờ nè trâu tự tu nơi lần để mọc bạn tục nè chi vả bật xá trâu tự tu nơi ra xa róm để mọc đòn cứ bạn tục hỏi tập đăng ruột chấm ran bò cai và sát trâu đặt tua nấu pho đập bia róm để mọc đòn nè pho đập bia róm cứ cái nào để chia rừng tôn tăng cầm rạc nhỏ cứ bạc tục hái đẹp đằng nữ rừng tôn cái nào để chia tăng nhỏ nút để mọc bạc tục đẹp đằng pho đập bia nút bữa con thi róm ra xa róm đằng pho đập bia róm mọc mình tôn đòn cứ mình toàn cho một bạc tục thế có mình ai tầm bay đang lăn đang rút nâng đang pho đập bia róm bàn lại đôi chân nó bà sát rút tầm bay cứ khi nó bà sát chi vả bà sát nâng ca cho bà sát tớp cho mọt hà xăm bà tạ cô cho ra kia hì cả rụt nà trâu ra róm nó cứ một bạc tục toàn ra mà nó chung ràng bộ tớp đang bàn chùm nay cái rụt đầy nâu xoan một hay bay tiết này chúng mau thả cô cho đã kia hì cả rùa rùa mình ai tầm bay đặt tua nở lòng bàn thì nà rùa pram nứng cứ chặt hộp sau tạ kia nè chỉ vào há cài cứ ai tầm bay đặt tua nở nở lòng bàn chúng nay rùa đặt tay cào bì rùa pram nứng một hai bay tiết cứ mình ai tầm bay đặt tua lòng bàn thì đôi chân đây chỉ đạp chấm ran bộ đây rừng nứng cứ mình ai tầm bay đặt tua nở lòng bàn thì chỉ vật tự rụp nâng cơ mình ai đồng bây tự tua nữ rõm bàn thì chấm ran bộ nà hay rụp chạc rụp ngôn rụp sra dạ đàm lạc nạ sra rồi bỏ rụp nâng cơ mình ai đồng bây tự tua nữ rõm bàn đây
nà nâng hào thà a cô chả đạc kia hì cả đủ. Toàn tao cô ti đọc mối a vị ni phô cả rụp nâng vị ni phô cả rụp châm răng phô a vị ni phô cả rụp nâng cư rụp nâng cư mình ai tầm bay chạy khả bàn đây. Càng lăng cư mình ai tầm bay bà sạch chạy khả bàn chạy nái bị khả thà đây ọt ca trùm rồi thật tức ọt ca trùm chú môi khả đôi chìa đây tập lưng khả nhọn chứ mà hà phụ trù buồn chứ. Vì nào miễn cư trâu tầm yên tiền buồn mình ai tầm bay chạy từ mùi nước nâu cả lại nước ca trùm khả bàn trâm tập bay cư đây lưng khả chấm ran bỏ tức nâu đời lại tới mình ai rôm chùm môi những đầy bán chạy chạy cầm ôi tức nâng cứ rôm chùm môi đầy bán cứ chạy chọt bán này chấm ran bỏ chừng đó nữa hay khăn rộng nè nè khăn rộng nè bỏ khăn rộng ôi chìa nữa có mình ai đồng bây chạy bán này chấm ran bỏ trâu đẹp miên bê ná cả làng bê ná cứ miên tiếng bầm bây rụp nâng miền đây miền tây miền phương miền khyol miền po miền khăn miền ruộng miền ổ chía bạc rôm khné đầm đồng chạy thật đây nâng cơm cầm cà rôm chùm môi nâng tức phương khyol cứ ọt bàn đây tức phương khyol tha cầm cà rôm chùm môi nâng đấy là ọt bàn đây chấm ran bộ là chạy cầm mồi cà rôm chùm môi khné giếng ọt bàn để chạy bàn bàn chấn hà thà á vi ni po cà rôm rôm để chạy bàn bàn vị ni phô kẹ nâng cư bà thị chạy ác nâng cư bà tháng mạnh bàn rụp đại chạy đánh khả nha mạnh bàn chấm bà phố cư rụp đại bài chinh bị khả nha mạnh bàn miên bùm bày rụp bàn đo mà hà phô tà rụp bốn cư đầy thức lượng khả nhọn xong nông nây rụp cả lấy na cả đói trâu tà miên đầy miên tức miên phương miên khả nhọn thật lấy na miên khả nhọn miên đầy miên tức miên phương thật lấy na miên phương miên khi ông miền tức là miền đầy châm ràng bộ. Nà, còn đất tích hay tràn riêng khả nha ta bật nọ. Bạn đã trâu tầm yên tiền buôn nó cực rộn, tiền bộ bay nó cực rộn châm ràng bộ. Đầy tập lượng khi ông mà hạ bộ tử rụp buôn hay văn à rụp mối bò xâm bó con thị à rụp mối cực lãnh, rạ xà rụp mối cực rụp à hà rạ rụp mối cực ổ chi châm ràng bộ. Tầm yên đấy miền ổ chi nó khả nông đầy rừng rừng nâng châm ràng bộ. Chạy ổ chi chơi nhầm bì đây rừng nâng cư ọt bàn. Châm ràng bộ, tỏ tới cư viên hiệp hô cả rụp, cư rụp đầy bài chinh bì khả bàn. Nà, rụp nâng cư mình chăm cà ruộng khả nia đấy châm ràng bộ. Ai bài chinh bì khả nia, viên hiệp hô cả rụp cư rụp đầy bài chinh bì khả nia bàn, miên một hầy rụp bàn đòi rụp đầy nâu sọt. Rụp tầng ngó một hầy bầm bấy, rụp đầy chạy đặt chân bị khné mình bán cái biên mình bảy cứ mà hạ phụ tử rụp bốn hay rụp là bỏ khẩn rụp ao chi buồn tiết cứ bầm bảy là sao mà thầy nói hào thà là vị đi phô cả rụp cứ rụp để chạy đặt chân bị khné bạn cứ bàn đò là sấy chấm ran bỏ sấy bỏ chứng cả tử rụp chấm mũi khné bạn đấy ngọt đi chấm ran bỏ bề na tử miên sấy cứ bỏ ngọt miên đấy hiệu việc rút cứ ăn thay theo rút bồ đề sa theo rút cứ ăn miên chấm ran bồ chừng đó nà chấm ran bồ hay đôi chì nà chỉ vật rút chết nà chỉ vật rút nên cứ cát nó không nông rút khá có bán mình cát có bán chạy chạy bị đầy tập lượng khi có bán mình bán cát rút chỉ mua những đầy tập lượng khi có bán đôi chị đam chớ cứ miên tại đây tập lượng nhỏ chấm ran bộ, bạn đã ăn miên chỉ chỉ vật thể đục thì những cái bạn đây thà chỉ vật thể đục những cái ai chạy đánh khné bị đây tập lượng nhỏ bạn mình chạm bạch cà ruộng khné này, chấm này đây tập lượng nhỏ những cái cà lăng bị nát có treo tầm miên buồn những dạng cướp cọn khoác mùi nào mới cứ ăn bạn, chấm ran bộ mình ai cà xây khné bạn đây, nè mà hà phù thể đục buồn đó, từ hào thang áp viên đi phô cà ruộng hay chấm này chỉ vật tử rụp những cái cà trùm chấm bôi những đầy tập lượng khi ông cả bán mình cà trùm cả bàn chấm ran bỏ chạy tại việc khi ông bàn chẳng đến hà thảo vị ni phô cà rụp nà chấm ran bỏ mà hà phô tử rụp buồn vần nặng muối
phần thẹn muối, rạ xạ muối, nâng à ha rạ rụp muối, ruông bầm bầy rụp ní chứ màu tha á vì nì phô cơ rụp bầm bầy. Rụp tiếng bầm bầy ní trâu cạt làng ruông khí nê chân nịch. Mình tha nâng cạt bì xa một thà ná, rư thà cạt khá nông rụp đề. Là ạ tôi bầm phót giang ná cả đời. Bạn sẽ kể thà bần ra rụp tiếng lai khá nông lộp ní. Sông bay rộp nó miên sập hiếp là ách tôi chứ mà bằng phót miên bà màn bôn bà rè màn nô cả đời. Nà. Tôi bằng phót bôn bà rè màn nô. Giang tích nà cả trơ bà gọp đời á vi nì phô cà rô bàm bấy nô đài. Châm ràn bộ ọt âm bì ọt bì á vi nì phô cà rô bàm bấy mạnh bàn lời. Đôi chứ nó hỏi tơ chìa rộp đẹp bè chênh bị khí nế mạnh bàn. Châm ràn bộ, bầm bây nâng cực bài chênh bị khí nế ọt bàn đây. Châm ràn bộ, trời tầm miên cực kron tiền rụp nâng cực là ạch tô chắc ma bọt na gà nói. Châm ràn bộ, là ông tù lì tô mùi là ạch chắc ma nâng cực trời tầm miên rụp bầm bây nâng cực rụm khí nế trời tầm miên đầy miên tức miên phương miên khó miên bò miên khăn miên rụp miên ảo chỉ. Châm ràn bộ, châm nay cái rụp đại nâu xa một phai rụp tiệt nụ. Tốt chìa rụp đại bài chinh bị khí nịa bán. Mình bán ca truông khí nịa tiêu một phai rụp có bất mệnh. Tại... Nà... Tại công ca truông khí nịa bán tại châm buộc ca làm. Nà... Châm ràn bộ. Bộ krom xâm nông rồi bỏ khá luôn bằng nọc đại. Đôi chân nó hỏi tớp châm một hà vị nịp hô kẻ rụp. Châm ràn bộ. Vì nếu phô cổ rụp tiền nụ, tôi chỉ bài chinh bị khí nịa bàn của bật mến bằng đại ca cạt láng có trâu đại ca truông khí nịa nâng á vị nịa phô cổ rụp bằng bấy chân nịch châm ràn bộ. Nâng ca tại anh đòi mình miên á vị nịa phô cổ rụp bằng bấy ruông chìa mối mạnh bàn lại. Châm ràn bộ, bàn này thả vị nịa phô cổ rụp bằng bấy nâng cư cát ruộng chỉ mồi nâng đầy đất phơi khoe nà nâng chỉ này phần đất đầy đất phơi khoe khác ọt miên vi nị phô cơ rụp bầy cát ruộng chỉ mồi các bạn đã chạy chạy này trên bị nhóm các bạn đây nhóm cả cát làng bạn chấm ran bộ nà đôi chỉ miên đầy miên đất miên phơi miên khoe phần đất ọt miên chỉ vật rụp cát ruộng chỉ mồi cái nhé nà chính cứ ai chạy cát làng cứ chạy đánh bị chỉ vật rụp nâng nà hào thang vi nịp hô cổ rụp châm ràn bộ. Bạn ấy châm nay chì vật rụp cứ trâu tầm miên đầy tức lưng khóng ca tử rụm chì mùi. Bên này để chì vật rụp miên trâu tầm miên đầy miên tức miên lưng miên khóng châm ràn bộ. Bạn ấy bê hào thang vi nịp hô cổ rụp châm ràn bộ chì vật rụp này. Nà, để chạy đầy mạnh ai, nà, để ca nó châm ràn bộ. Maha Phật Rup buôn vi nịp hô, á vi nịp hô cổ rụp bầm bầy nâng á. Maha Phật Rup buôn bò khlân rô hồ chìa nâng á. Kát láng đôi mình chăm bách miên chì vật rụp, chạy đạch bì chì vật rụp có bàn. Châm ràn bộ. Bạn ấy châm nay chì vật rụp kát láng cứ trời thèm biên đầy tức lưng khiol kát rụm tớp chì vật rụp kát láng bàn. Châm nay Maha Phật Rup buôn mình chăm bách miên chì vật rụp có nhóm kát láng bàn. Châm ràn bộ. Chừng nâng á. Nâng hà thà nà, nà cát lang trâu đặc miên ruộng chìm mồi khné chín địch cả cứ đầy đặc phơi khoáng trâu đặc ruộng chìm mồi khné chín địch cả nâng hà thà áo vi nị phô cơ rụp phần đáy đầy đặc phơi khoáng nâng cứ mình chạm bạch miên chìm vết quả ai cát lang bàn chứng cứ đồ viên Maha Phật Rup buôn chìm mồi nâng chìm vết đặc rụp nâng hà thà vi nị phô cơ rụp cứ ai chạy đánh bị khné bàn nà chấm ran bỏ chừng nữa nè phần đáy nà phần đáy vị nị phô cơ rụp nè cá láng cứ trời tầm biên đây tập lưng khyón bờ ọt cá cứ mình chạm bạch ai để chấm ran bỏ mình chạm bạch phần đáy bờ cana cá láng bề na cá láng cứ trời tầm biên đây tập lưng khyón cá truôm chìm mồi nương vị nị phô cơ rụp bầm bầy phần đáy à vị nị phô cơ rụp bầm bầy nữa mình chạm bạch biên vị nị phô cơ rụp cá truôm chìm mồi luôn khyón gặp cá làng bàn này đại đổi lại để luôn các nhóm của ai cát cát làng bàn ngài châm ràn bộ chừng nữa nè chừng bàn lục bạp thà
vinh phô cổ rô mà phay bay mà phay tiết nữa cứ trâu tầm miền à vinh phô cổ rô cát rôm chì môi tếp cát lăng bàn tô bay luôn anh cứ ai chạy đại khả nha bì à vinh phô cổ rô cổ đói bằng đáp bê để luôn anh cát là nâng cứ trâu đà sài à vinh phô cổ rô chân nít chạy cà chùm rành bò nà chọp bái chùm rành bò rô bà vi phía gần này tàn tới cứ rô bà sà mô thàn này tỷ bảy nữa nè, còn tỷ bảy. Rùa bát sư một thàn này, nó cứ đây bồ đề rùa đại ca mong một pi sư một thàn, hai đền ông đại ca rùa chấm rèn phổ hai na khác đền ông đại ca rùa. Hai rùa nó cứ ca lắng một pi hai na khác, một pi sư một thàn đó nè, chấm rèn phổ đôi chỉ rùa mình chân cầu bấy ca rùa bát sai, những cứ bát sai nó cứ mong một pi ấy, mong một pi thiên đại ca, nó cứ cầu bấy chấm rèn phổ. Nè chỉ hai chỉ bị cháy nằm ở cái chỗ bắt đặt sai chấm rèn bộ đối tượng thiết là cái nó cứ tự chịu pe thiện sao chân tứ còn chỉ hai chỉ bị cháy nằm ở cái chỗ bắt đặt sai đây nè chấm rèn bộ chừng đó nè nâng hai thật sự một tháng chấm rèn bộ hai bị cháy để nằm ở cái nó vật thô môi vật thô nâng cứ cả làng bán trở ra sai vật thô đất tây nó cứ chỉ hết chưa phải cháy vật thô đất tây để chỉ hết chưa phải cháy nào mà cả làng đất vật thô nó hà thá sầm một thàn vật thô để cả làng đấy hà tập hòn chấm rèn bộ hà tập hòn nè ai ru bà sầm một thàn nó cứ đây đòi sầm một thàn để nhăn ru bà cả làng à vậy khác để ai nhăn ru bà cả làng chấm rèn bộ miền buôn miền cam chất ủ tốt à hà ru bà sầm một thàn này chiến đây sầm đai nhầm vi thô đã chỉ hết ở rúp cát là cứ sầm đai bị ca cát là nơi rúp thô trong buồng núc trâu à sai hết bạch trái ở cát chấm rèn bộ trâu à sai hết bạch trái nên cứ ở cát khnông ba ramat thati pani đề cá ban sầm đai văn chân thà ni sầm một tháng túc chi sầm một thà nà túc thà nà bạn xem đại vật chân thà này sự một thà nên cứ tục thà sự một thà tế ru bằng ai tế na tế sự một thà nặng phải thà thao mà chiết ná thua ở ru cả lắm thao mà chiết nút cứ chúng một thà sự một thà cứ sầm đau yộc bạch cháy để tặng tay ở ru bạch thua cả lắm nục này chúng một thà sự một thà nà chấm rèn bộ khnông pa ramat thati pani đề ca nấng lục sầm đai vật chân thà này sầm một thà nấng cứ tục thà sầm một thà tế ru bằng ai tế na tế sầm một thà nặng phải thà thao mà chiết ná thưa ở ru cả là thao mà chiết núi chư một thà sầm một thà cứ sầm đau yộc bạch cháy để tặng tay ở ru bạch thố cả là nô ấy chư một thà sầm một thà chấm rèn bộ ru bằng rì ru sầm một thà tế ramen cả là ai tế nè nà thao mà chiết tên nè, nè ai tên là thao mà chiết tên nè, đòi thao mà chiết nốt rồi thằng bùa thao mà chiết nốt, rùm đến cứ cà láng rồi mày, rồi mày cà láng bán bùa thao mà chiết nốt, hết nốt thao mà chiết nốt, chỉ một tháng một tháng cứ tha chỉ hết rồi thay chiết rương nọ mọi rùm cà là, cà là nã xa tận nã chấm rèn bồ, cà là nã xa tận nè nữa nữa. Chấm rèn bộ nên chỉ hai chiếc kêu nó mọi rút cả là chia bạch cháy chỉ hai chiếc kêu chia bạch cháy nó mọi rút nên cứ cả là nè ta tới cứ cam chất tăng nè cam mang chất tăng ở tu a hà rô chỉ tới chất tà rí rút bạch sầm một thà niên ní nè rút bạch sầm một thà nà ní niềm mẹ nè chấm mốc nè chấm mốc hai đại nam mở rùa cả là chật ta đi miền bốn này tệ cứ cảm mắng đi cảm mối chật tăng đi chật mối ủ tố đi ủ tố mối à hà ráo đi à hà mùi cho bà rèn bộ buồn nữa nữa bà chai đại nam mở rùa cả là nó cứ miền buồn nữa bà rèn thà cảm chật ủ tố à hà tăng buồn đi chứ mò thả rùa bà sầm một thàn bàn sạc đây đã thô đại chỉ hai bà chai thô ở rùa cả là miền buồn dạng cứ cầm mối chật mối ủ tổ mối nâng à hà mùi chấm rèn bộ cầm mối chật mối ủ tổ mối nâng à hà mùi chấm rèn bộ
sự một thang để nó mới rụp nâng cả lãng miền buồn nó rụp lãng cả đồng bì cam tư nè cam cứ ăn của sao là cam nâng của sao là cam đó từ rụp nâng cả lãng bàn bỏ ở miền của sao là cam nâng ăn của sao là cam chưa phải chạy thế rụp nâng cứ mình ai tầm bấy cả lãng bàn đi nè trâu đồng miền của sao là cam nâng ăn của sao là cam nâng cứ bàn thơ rụi mọc hài đôi chữ bánh này thì chưa chờ mòn đàn cài đi bỏ ở miền của sao là cam để nó mà cài bánh này thế mình nuôi những cái ọt miền này để khoác cả móc khoác coi nhé miền sài ra riêng cai miền mộc miền mọt chìm ấm chừng thao mà đá và đấy bên này ọt miền rồi ấy rồi cụ sao là cam để nó mọi bên này cài những cái ọt miền chấm ran bò hay mình nuôi khoác cài máu cứ nà chấm ran bò cài máu tới bên này những khoác bẹ cả đá ayu chi vật chừng chấm ran bò cài máu miền bên này bên đấy đã thông tích khoác bên này mọc cầm bì ấy, mọc cầm bì cam để nó mọi bên này nó cứ cà to rồi tiệt tăng nơi nó của ọ hơi. Đó hơi chứng cứ ọt miên cam đầm bầy nhăn bên này nó ngồi cà lòng, lăng to rồi tiết chứng cứ bên này nó cứ ọt miên ọc cạc đầm bầy cà lăng hào thật khoác bên này chứng chúm ràng bộ. Nà, hay rụt khác cứ cà mọc cầm bì chật. Nà, cà mọc cầm bì chật đó, đôi chì xâm lên đầy dương đầy dây chênh đấy cứ miền chất trong thì dễ từ nó mỏi mọt những người bạc tục này tới trên giờ xâm lý bọt miền chất trong thì dễ thế cứ bắt mọt rõ trong rạch bộ xâm lý trên bàn thế xâm lý bọt trên bàn thế ọt thế trong rạch bộ cơ nhé những người xâm lý những người càng mong bị chất hay ủ tụ rụt lắc càng bị ủ tụ trong rạch bộ là cái nào bền chân tơ thì chịa bền chân tơ thua ôi nà thua nhô chỉ đạo chân tấu chùm ràn bộ nà cào bế thua ôi khlao nà thì chịa bế thua ôi khyo nâng cạn lạng chân cứ khyo nâng cạn bí ổ tố cầm cầm biển chùm ràn bộ thì chịa bế chân thua ôi nhô khluôn khá nhé nà cái đi dạ nhô nhô nâng cứ chịa khyo lạ nà hay khyo nâng cạn bí ấy cạn bí thiệt à cả nâng cứ ổ tố thì chịa bế hay rụp khá càn bì à hà châm ràn bộ nà, cà tầm bì à hà à hà đầy dân bò rì phô nâng ổ chìa nâng châm ràn bộ nà mòi miền rụp nâng cứ cà châm ràn là bò xâm bò dân nâng cứ bò rì phô à hà nì tư chân tất có cà bò xâm bò lò châm ràn bộ bò rì phô à hà nì tư có cà nâu rô cà nâu khlông cà nâu tụt cả nấu bộ và chỉ đạo chứng tấu pro à hà chứng đấy cái nhé nâng cơ đồ nâng cơ cả máu cầm bí à hà chấm ran bộ toàn tới lục a tỳ bài chấm ran bộ lục a tỳ bài muối cực cắm sầm đau đo cà thưa đòi cai vì trà chật cắm nâng cơ sầm đau đo cụ so là chất rơi thả cụ so là chất đều bật tới tam ca và thúy vì chơi thúy nâng mà nô thúy chia cổ sò khá, chia ác cổ sò khá, cái nhé, xâm đào đòn cà thơ tam cài vì trà chất để chia cổ sò khá, nâng ác cổ sò khá. Để bàn thơ rùi mọc hỏi đúc, nông ở tây tập hộp, trâu tầm miền cổ sò lạc cam, nâng ác cổ sò lạc cam, nâng cứ chia bạch cháy, nông ở tây tập hộp. Rước nông bàn chở văn ập hộp đi, bộ bộ đôi sở phía viết cứ bàn đọc cắm một hai bàm cứ chê tà ná để bật gọp nó không ác cổ xa là chất đập bì đuống mà hai cổ xa là chất bầm bầy đuống hay nâng rô ba và chả cổ xa là chất bàm đuống chê tà ná để chê tu cổ xa nâng ác cổ xa nâng bật gọp nó không chê tà ná nâng bật gọp nó không ác cổ xa là chất đập bì hào thả ác cổ xa là cắm bởi chê tà ná nâng gọp nó không mà hai cổ xa là chất bầm bầy miền cà ôi tiên để xa xanh châm ràn phê vần ý là khả nông cà nà nâng hào tháng cụ xa là cảm là cà nông khả nông ác cụ xa đôi chìa ca xâm lạp sát lùi trò bạc bật khó khả nông cam phật nâu tức xô ra đi dê có học dễ đàm đi dê nhu nhung châm ràn vô ca dạ cam bấy vì chê cam muốn mà đồ cam bay nâng nâng ác cụ xa là cảm châm ràn vô ca dạ cam bấy cứ bạn đã bắt đầu tình yêu tiến, cảm mê sâu mê cha cha ra. Vì chế cảm muốn cư mù xá, nà đi dê gõ hóc, nà bệ sơ nà viê chán, đi dê nhu nhung chạc đó, bà rô sơ viê chán, đi dê gõ hóc, hòn đi dê chê bà mạt, nà
Bà rùa sở viên chà nâng cư nì dây chê, nì dây bẹ ạc rọc chê bà mạ thay xăm phá bà lạp á, cư nì dây bẹ rùi đi ạc bà rào. Nì dây tới cư ọt bàn bà rào cho nông rương đại dân nì dây nâng á. Sa tà miên rương rùi đi để ọt miên bà rào để cát mau cầm bì rương đại dân chê để chà nì dây khí nì nâng ạ rò xăm phá bà lạp á. Nâng cư sát thay chi ạc của sao là cầm châm ràng bộ, nà ạc của sao là cầm. Hay maha kusala là chất phẩm bảy chế tân án nọc nông maha kusala là chất phẩm bảy cư bật tấu nọc nông gần án đại ôi tiên sẵn cổ nê đất tây nà chấp rãn phổ chui sẵn cổ nê đất tây ở đuôi phát tâm phí sạc đây tục lùng ba nà nê đất tây biên thủ rẻ tục nà lùng ba nà mối dân chui nơ đo sài chui đo sài nơ sạc đây tục lùng ba rô bọt nê đất tây để cầm phung chua bật tiên nốt nà nâng cư chia cổ sò chùm ràn bộ chê tà ná nọc nông mà hạ cổ sò rứt hạ đẹp xa xăn rứt hạ chùm ràn phía vần nế bì chà ra ná nó sẽ tìm bật hàn vị phát xa ná nà bì chà ra ná nâu nê mà rụp ở chê đám chi ả rõm lê kà ná rô bọc phạng rà mặt thô bà gót lớ bì chà ra ná nâu lê kà ná phạng rà mặt thô nâng kà nông kà ná nâng hạ thọ phía vần nế chùm ràn bộ ấy nâng chê tà ná nọc nông rù bao chà ra cổ sò phạm nà rù bao chà ra cổ sò nâng cư nông mà được cát nông nông prung mà lô chùm ràn bộ nà chân cư rù prung á prung là miên rù rọp rọp vô nhé chùm ràn bộ miên rìa xa mây rọp vô chùm ràn bộ rọp chặt cổ phá còn miên đẹp prung khác cư miên rìa xa mây chứ nhầm bì cài nâng cư rọp rôi chặt cổ phá chùm ràn bộ ấy xô thả rìa xa mây chứ nhầm bì cài bộ ấy bộ cắm chùm ràn bộ miên cổ xa là cắm tập nông mà được cát chùm prung nâng hay prung nâng cư miên rất thi ẩm nà đừng bán cứ ác lại cố sở là cầm nâng cứ chìa bật cháy để chìa rô bao cho rằng cố sở nâng tớ bà nhàng bị bán tốt cả nông nông prô mà lúc bán hay cả nông nông prô mà lúc mình rô đấy mình mình rô riêng nâng cứ rộp vô đấy chùm ràn bố thông thông prô nâng cứ thông thông nâng chùm ràn bố hay mình rết mây chinh bị cài rồi bọc prô nâng cứ rộp rộp rô chắc cơ hoa chùm ràn bố cái đấy rùa bề sáy đằng ngọc nâng rùa bề trung tri sinh than rồi bọc prum nâng cả đôi bề sáy chỉ nhầm pi cai rồi bọc prum rồi rồi chắc cả ba rồi pon rồi mơn chắc cả ba nâng cả đôi mau cầm pi cổ sòn là cầm để chia rùa bao chả cổ sòn nâng cứ thua ở rùa nâng cứ bật cọt lại bảo anh biết cổ sòn là cầm để chia rùa bao chả cổ sòn là cầm chưa bị chạy thế rùa bề sáy đằng ngọc nâng cứ mình ai bật cọt nó không prum mà lộ rùa bề trung tri sinh than rồi bọc prum nâng cứ mình ai bật cọt nó không chấm ran po chứng na nên cứ cam non chế tân an hoặc non cụ so là cam à cụ so là cam luôn cái này mới biến một hay pram nên chấm ran po nên cứ nhang ru bậc ca là bởi chế tân an hoặc non cụ so là cam nên cứ ăn biến thế cứ mình ai tầm bảy nhang ru bậc ca là để ru riêng cái này chấm mốc anh đã cái rồi bỏ mà nó hiền nè, phần này thì chỉ cho mọi đàn cái rồi bỏ mà nó cả đời, phần này thì chỉ cho mọi đàn cái rồi bỏ sát mà nó phải để cho nó sửa được cái nên cả đời, cái mong làm gì ấy, cái mong làm gì cổ sao là cắm nên ác cổ sao là cắm, bởi ớt miên ác cổ sao là cắm chia phải chạy thế cứ phần này sát để cho nó độ phải để cho nó gọt miên, chúng ta đang bỏ là ớt miên đấy, bỏ ớt miên ác cổ sao là cắm chia phải chạy, nè hay bởi ớt miên cổ xong là cầm chia bởi chạy thế cứ phân nếch mà nô, phân nếch tê và đá, phân nếch bà ân, phân nếch bà prum nâng có ớt miên. Nhưng cứ phân nếch nâng cát mong ẩm bí cổ xong là cầm chia bởi chạy bởi ớt miên cổ xong là cầm chia bởi chạy. Phân nếch nâng cứ ớt miên bà gọt chia nạch hạt, phân nếch mà nô, tê và đá ân prum nâng. Trâu là miên cổ xong là cầm nâng cứ chia bởi chạy chùm ràn bộ. Chừng đó nè, chê tà nà nọc nông chết mà phay pram đuông đi ảnh để chê xe một tháng thua ở rút gạt lãng khá nông sần đàn rồi bỏ sạch nọc nông bánh chạc bố ca rồi phù. Rút đại ca đồng bi cầm chê xe một tháng đi hào tha cầm mạnh chở rụt nè. Hơi rồi mang gạt lãng khá nông sạch tiền lúc rút bánh lúc khá nạ nị chết rộp chạp tăng bi bà đi sân thì chết chê đồng bồn màu. Nà chấm ràn bộ, rụp đại cát lăng bì cầm chìa xa một thàn nút hào thạc cầm mà chở rụp. Cầm mà chở rụp, hai rồi mà anh cát lăng nục nông sạch chẳng nút rụp bằng nục cả nát này chật.
rập cha tăng pi bà đề sân thì chất chia đầm bốn, chia đầm bốn màu chùm ràng bộ. Nà, tì pí chất bàn đòn, chất bạc, nà, chất sập ràm đuống, rụp đại càng vì chất đấy nè. Bàn đòn chất sập ràm đuống ní cứ nhăn rụp đại càng là chùm ràng bộ, nhăn rụp đại càng là ai cả nó không nông bề ná. Càng mà chú rút cái cát lãng chạp tăng ẩm phí bà đề sân thi chất màu. Chúng ta bỏ càng mà chú rút nâng. Hãy rồi mà anh cát lãng khó nông sát cho nó cực ảnh nụ khả nạ nì chất. Nà nụ khả nạ rộp chạp tăng ẩm phí bà đề sân thi chất chết đám tầm bồn màu. Ảnh nụ khả nạ chất nâng chúng ta bỏ ảnh nụ khả nạ chất cứ khả nạ chất mà đón cứ nà. Chúm ràng bộ, khả nạ chất nâng cư cực khăn cõi mối chạp tăng ẩm phí bà đề sân thị chất miên bốc cư đăng thảm miên càng mà chả rút cao là khả nông khả nạ nâng cư phá liếm chúm ràng bộ. Khả nông ụ bà tiện khả nạ rô bọc bà đề sân thị chất nâng cư rút nâng cát mong ẩm phí càng. Hay đó cõi mối chất cao là khăn cõi mọc tiết cư miên càng mà chả rút cao là phóng hay miên chất ta chả rút nâng cao là bằng to nè rụp nâng cư cát lăng rụp đại cát bì cầm nâng cư chạp đá mầm bì ụ bà tiệ khả nạ rô bọc bà đi sân thi rô bọc sát đại cát nô khả nông phốp hôn than tiền bù chùm ràng bộ ụ bà tiệ khả nạ rô bọc bà đi sân thi nâng cư miền cầm bạch chà rụp nâng cư bật cót lăng khả nông bê nâng tò mọc rô hô đỏ ọ chì vật lên nè ọ chì vật mùi chiệt nâng lên chùm ràng bộ cát hay rô lột cụp miền ở dụ nông bầm bì khả nạ chết thái cư cam mạnh cho rụp nâng cư rồi lọt đâu mà đo ngay. Nà, hãy à sài cụ sang là cam xem xế nông ở cam mạnh cho rụp nâng cư cà lạc bằng thò thị dịch. Nà, cụp, ở dụ nông bầm bì khả nạ chết cam mạnh cho rụp nâng cư rồi lọt đâu mà đo ngay. Chúng ta đoàn bộ. Hãy miền cụ sang là cam xem xế nông ở cam mạnh cho rụp nâng cư cà lạc thăm mây lạc cho rồi tiên. Và sẵn bờ càng mạng chả rụp nâng cư rồi lốt tàu hai ná, chùm ràng bố. Càng mạng chả rụp nâng cư cực nọc bẩm bì khả nạ chất rồi lốt tàu hai, ọt miên cụ sẵn là càng xê nhang càng mạng chả rụp thăm mây ở cả làng tòa đồ tít. Cư bẩn ưu nâng cư hào đặc khóa bạc nê tự chuyện thật lòng chùm ràng bố. Nà, hai, chùm ràng bố. Bố ấy, bố ọt miên cụ sẵn là càng xê chôn một nhang rụp để càng bì cầm nâng ở cả làng tòa rốt đại cản bì cầm nâng cư miên ở dụ trâm tại đọc bầm bì khả nạ chất tế. Cực đọc bầm bì khả nạ chất rồi lót tới mà đoàn hỏi chùm ràng bộ. Nhưng kinh chấn cư trâu đẻ sài bôn nâng cư tràn đẻ. Từ bòi miên phân đê nâng cư bật khó trở hô đo môi chì vụt. Hay bật thả bôn nâng cư tích tuổi tế. Nhàng phân đê nâng ở cả là bàn trâm tại bần này bần nọ tế. Hay đọc bôn nâng ọt tới. Mình ai tầm bay biên bồn ấy cho một nhân phát đề những người cao lãng tiết. Nhưng cứ phát đề những cái khó vật. Chúm ràng bộ tự chịa những cái thất lòng sẽ đạp ọt lưu sổ. Chúm ràng bộ. Phát đề những cái sổ văn ấy chỉ đạp chân tử. Mưa mình khơi ngủ ấy chỉ đạp chân tử nữa. Chúm ràng bộ. Nà, hay tì bế cứ chật. Nà, rụp đại càng bị chất cứ bàn đòi chất đuông nà khá. Đại nhàng rụp đại càng lãng cứ biên chất sắp ràng đuông. Khá nông bạch đà. Chất tặng ngọt bài sắp rộng buồn đuông nâng cư miên chất sắp rạm đuông nâng rồi mai nhăn rốt bởi cả là cư vi thuy bánh cho vị nhiên đọc nâng ả rô bao vị chất áo bị bạc buồn chùm ràng bộ rốt bởi cả là bị chất nâng cư thuy bánh cho vị nhiên đọc hay nâng ả rô bao vị chất áo bị bạc buồn hay nâng bà đi sân thì chất rồi bỏ sát khả nông bánh cho vô cả là phốn nâng chủ tị chất rồi bỏ bởi ả rà hòn. Chúm ràng bộ, nó khả nông gần áp bà đi sân thí ọt miên rôp gần bị chật đấy, miên rôp gần bị cắm miên. Khả nông gần áp bà tiệm khả nạ rồi bỏ sân bà đi sân thí nâng cư rôp gần bị cắm. Mình bàn ca tầm bì bà đi sân thí chật nâng thí. Bà đi sân thí chật nó khả nông gần áp bà đi sân thí chật nâng cư miên chật. Hay xô thầy chật nâng cư bà đi sân thí chật nâng cư nhàng rôp bởi cả làng bàn đấy, ọt đấy. Chúm ràng bộ. Nhưng cư càng mạnh rôp để cà trôm khả nê cho môi ấy các mong ẩm bị cảm cứ cụ son là cắm nên ác cụ son là cắm đây chỉ chặt đấy bằng đấy nó không ở tay tại chuyện
chấm ran po rup nè ca prum chỉ môi nưng prum prum khana chỉ môi nưng bari san thi nô khnông khana đại dương ca nô khnông tây rô bọc miệt nam pấp nưng cứ upa tiệt khana bari san thi miền rup pấp khnông khana nưng ngay hay số ta rup nè ca prum khni chỉ môi nưng bari san thi khana nưng rup nưng ca pi bari san thi chật nưng rứ ọt đi ca bọc cầm pi cổ sa lạc cam đại chi ở tây tạ chi ở bạch trải chấm ran po chừng đó chừng cứ bàn lục prap thà nà viết vị ban cho bệnh nhân đọc cứ cả khơi rub lư số sầm lấy thông khăn đăng ruột đăng phật đập bẹ lọ cái đó cái nóc cái đó đọc đường nến cứ mình ai tầm bấy nhằng rub nến cứ ở cả làng bàn để buộc luôn ai miền cầm năng sáu cái con để cả làng cứ miền tu là ti nhằng cách cứ cả khơi rub ôi sầm lại trái rồi lật đầu bốc chấm ran po nà ai arupa chara vi bạc bốn thuê cách bà đê sân thi nọc nông arupa prom arupa prom ọt miền rụp tê châm ràn bộ dâng arupa chara vi bạc bốn để thuê cách bà đê sân thi nọc tọc nọc nông arupa prom nâng cư nông gần nạn nâng cư mần ai tầm bấy nhang rụp ở cạt làng bàn tê bộ thà nâng ọt miền rụp châm ràn bộ hay bà đê sân thi chất rộ bọt sát chẳng lại nông bàn châu vô ca rộp hùm chấm ran po bồ đề san thi chật đề ca lăng bồ đề bông khănong bồ phom than ni muoi ni muoi nưng cứ miên cầm lăng sòi mần ai tâm bay nhang rup ca lăng thi pần đế khănong gana nưng cứ miên rup ca trum chi muoi nưng chật nưng đai pần đế rup nưng ca bong ầm pí cam đai chi atay ta na mần mên ca mau cầm pí bồ đề san thi chật nưng thi rup đề ca trum chi muoi nưng bồ đề san thi chật nưng mình bàn cát mọc cầm pí bà đê sân thi chất nâng chia bà chạy đấy cát mọc cầm pí cổ xa là cám đăng á cổ xa là cám chia bà chạy hay nâng chỗ tê chất rồi bỏ bà rà hòn khả nà đây chỗ tê chất rồi bỏ bà rà hòn chỗ tê chất bốc cư rụp nâng cư mạnh ách chất nâng cư mạnh ách nhàng rụp bà cát là to rồi tiền tê bỏ bà rà hòn đằng lại cư ọt miên chỗ ọt miên bà đê sân thi to rồi tiền dứng chùm ràng bộ chứng cái trường đầu vi chặt những thằng ngon những chính mình ai nhang rú bài ca làng thế chặt chặt đọc tầm an đúng chặt đọc buồn đúng những chấm ràng phổ tùy pan cho bệnh nhân đó bà rú bao cho đạo vi bạc bốn hay những bệnh sinh thì chặt rồi bỏ sát khăn ông pan cho vô ca rập hùng chấm ràng phổ hay những chỗ thì chặt rồi bỏ bà ra rập hòn chặt tập hết những mình ai nhang rú bài ca làng thì cái nào bị chặt tập hết những cảm ơn quý vị ban cho bệnh nhân đó hay những người bao giờ bị bạc bốn bị sân thi chất rồi bỏ sát thằng lái không nông ban cho vô ca rồi phun những chỗ thi chất rồi bỏ ra rồi hòn chỉ nhảy nó son chất chất sập tràm đường đi cứ rồi mày nhàng rú bởi cả làng bàn chấm ran bỏ nâng chết là sắc ha sập pì không nông ban cho bọn là phốp nụ ảy thua ở rú cả làng không nông là cả đạp xem xây miên cả đa chô ổng quý đề cổ hô cho đó là cả bôn cho cha rồi cả đọc bằng hầm chinh chô chế đạo. Nà, rốt đại ca lăng bị chất chế sử một thàn ní hào thá chất tạch chế rụp. Chúng ta đang bỏ rốt đại ca lăng bị chất chế sử một thàn ní hào thá chất tạch chế rụp. Cứ rồi mà anh ca lăng khăn ông sân đá rồi bỏ sát tiền lúc cướp cướp ốp ba tiệc khán nạn nơi chết rob chập tăng ẩm pi bát tham mập hồ viễn bản to ẩm pi bồ đề san thi chết tử lót chia đầm bồ màu nà bồ đề san thi chết tử lót bốc cứ phải viễn cái chết nâng cứ chết tại chỗ đục nâng cứ cả là cướp ốp ba tiệc khán nạn nâng cứ màu ốp ba tiệc khán nạn ẩm pi rồi bỏ phải viễn cái chết đấy nà pro bồ đề san thi chết bốc rồi lót bốc nà bà đi sân thi chất nâng cư mình bàn nhàng rô bà gà làng thì bà đấy khu lôn ai rồi lật tới cư bà quen cái chất gà làng rô bà gà làng bì chất cư chạm bà đà mầm bì bà quen cái chất gà làng màu rô hô tà đón ọ hà dụ lên chìm ràn bộ rô hô tà đón chụ tịt lên xâm rạp sát đề nâu miên vô bò khá nông vật ở sông xa nữa nữa rô bà gà làng bì chất nâng cư ca chạm bà đà mầm bà bì bà quen cái chất rồi hô ta đón chủ tế chất lên. Chúng ta đang bỏ, chân cư bàn lục bà thả, cát cực cực ốp bà tiệc khả nạn đi chất, rộp chạp tăng ẩm pi bà thơm ở phổ viên cái chất,
bình tao bằng pi bình sinh thì chết những cơ rồi lật chia thành bộ máu cơ hốt tăng mọc đo sọc thằng ngày đi chứ bà đàn bộ nên cứ chết tại cho rụt nữa miền chết chết sắp pram đuông nên cứ nằm ở chết những cát là hay chết nhà ở rụt là càng bị chết những cứ chạm bà đàn tăng bằng pi bạch thông mà phổ viên máu chứ bà đàn bộ bạch thông mà phổ viên những cứ bạch thông bằng pi bình sinh thì chết rồi lật tờ hỏi phụ viên cái chất cát là nó nghe được bạch thông mà phụ viên chứ bạn phụ viên vẫn đồng bông bằng óc nó không phốp ni mùi ni mùi cứ chạm vào đàm bì chỗ bà đi sân thì chất rồi lột bốc nên cứ phụ viên cái chất cát là chứ bạn phụ viên cái chất cát là không cần nên nghe được bạch thông mà phụ viên bố cát là vẫn đồng bông phụ viên đợt tay to to một khăn cỏ tiết tầng ọ chứ bạn phụ chừng đó nè nè ta tới cứ tì bấy cứ ủ tụ nè rốt đại can bị ụt tụ mình chấm đoạn bỏ thì bấy ụt tụ bàn đo xây tạng nè xây tạng nên cứ tự chĩa hay tề chỗ nên cứ cắt áo chấm đoạn bỏ ụt tụ nên cứ bàn đo xây tạng tề chỗ à, thiết tự chĩa chấm đoạn bỏ nè tề chỗ nên cứ miên đặc khả năng tì thiết cắt áo mỗi thiết tự chĩa mỗi chấm đoạn bỏ xây tạ tê chố cứ thiết tự chuyện hay ôn là hạ tê chố cứ thiết cả đầu để miên nấu tù tấu khăn ông rô priêng ca rô bỏ sạch đừng miên nấu để miên tù tấu khăn ông rô priêng ca rô bỏ sạch đừng miên nấu khăn ông tù tấu khăn cao rô priêng ca rô bỏ sạch cả đầu nâng tự chuyện ấy chụp rành bố cả đầu ôn ôn hay tự chuyện nâng cứ miên nấu khăn ông rô priêng ca rô bỏ sạch của miên ai miền nó khẳng cáo cơ miền. Thì chị ạ, những người làm chớ miền đấy, miền như bàn bộ, khởi nhé. Thì chị ạ, những người nó mọi cao nơi rốt to to đột tiệt bàn. Cho bàn bộ, đôi chị sẽ lật chơ, play chơ, ca chơ, để lụt lọ bán mà bằng bí ấy, mà bằng bí ạ ca thiệt thì chị ạ, cho bàn bộ. Làm chơ khá cứ nấu khăn nồng, rồi đầu thì chị ạ, tự trình lụt lọ, sẽ lật lụt lọ. Nà, mê thiêng trên dịp lại trên dịp cả à, bữa ra đâu cái đáo cứ ọt miền ọt miền phái chứ bà đàn bộ chứng cứ phái nâng cứ chìa rùa phái chơi nâng cứ chìa rùa để cứ đầy tất lưng lưng khuyón bỏ khăn rô ổ chì hay đầy tất lưng khuyón bỏ khăn rô ổ chì nâng càng bị ấy càng bị thiê đặc cả chứ bà đàn bộ càng bị thiê đặc cả thì chìa tới bằng đàm chơi nâng cứ trên phái nâng ra đâu thì chìa chân tay chấm ran bỏ hay là sai ủ tổ nè sai ủ tổ cứ thiết chiết ao chia nó khăn ông ru đầy nó khăn ông đầy nó cứ đam chơi nó cứ bơ chật chọt tự ấy chỉ đam chừng đó nó mày miên phai chỉnh màu chấm ran bỏ chừng đó nè chấm ran bỏ hay ru khăn khăn ông đi nè đôi chỉ sọc như vậy nè sọc chỉ đam bỏ sầm bò riêng chỉ đam chật chọt nè từ chọc dương chỉ đàm nên cứ đọc một cẩm pi à ha cẩm miên đồng pi ô tô cẩm miên đài chấm ran bộ lột lọt bàn sọc dương đấy nè cẩm pi ô tô chân tay nè chấm ran bộ nên cứ cào nên thực hiện nên miên tiền càng nông riêng cài rồi bỏ sát miên tiền càng cào chấm ran bộ rút được cát lá cẩm pi ô tô chia sẻ một tháng hào thảo ô tô chờ đủ nè cát bị ô tô miền chiết để chia hay nên ô tô miền chiết cái đào chia đào nên chụp ảnh bộ chấm nay ô tô chia ruột để cát hàng khăn rub riêng cài này sát miền chỉ vật nú rồi mang cát lăng group group anh nú khăn nã này chật nè anh nú khăn nã nên cứ bàn đo nè thể tệ khăn nã đó nè opa tệ khăn nã hay là bật thầm mà khăn nã hay đặt thế tệ khẩn nạn hào thà nụ khẩn nạn hay là phiền kệ khẩn nạn nâng cư nà hào thà nụ khẩn nạn đây châm ràng bộ nà chứng cư rụp đại càng biểu tội nâng càng nọc nông riêng cài rồi bỏ sát nâng miền dị vật nâng rồi mạng càng lắng cụp cụp ảnh nụ khẩn nạn chất chẳng ọ nà nụ khẩn nạn chất miền chạm tăng bì thế tệ khẩn nạn tử nâng rọc chăng nà rọc chạp tăng ẩm bi thê tê khả nạ nây bà đi sân thi chất chưa đồng bồn máu cứ thê tê khả nạ nâng cứ miên
miền rốt đại can bị ụt tổ nâng ngay châm ràng bộ. Ủa bà tiết khả ná cứ ọt tòn miền đi, đó thê tê khả ná bốc. Nà, cứ miền rốt nâng cát mong gầm bị ụt tổ châm ràng bộ. Miền cào cào tư chiết nâng á châm ràng bộ. Bị sân thi bốc, rốt đại can bị cam nâng cứ miền đầy tất phương khó châm ràng bộ. Hay đây tất phương khi ông bên chết cái đầu nó cứ thua ở rụp xem xem cả lăng vì cái đầu ồn ồn nó cứ to là tiệt chứng cứ rụp nát được cần vì thiệt cái đầu ồn ồn thì chịa nó không nông cái nào bởi sân thì nó cả đói nè châm răng bộ thế tế cái nào rồi bỏ bởi sân thì nó cứ rụp nó cứ hào thạc cạt mà còn bị ụt tụ châm nay ụt tụ nó khẳng cao riêng cài này sát cứ nó không nông vật thôi là tìm xem xem đôi chết đây nông đào chớ chết đào nà đầy phần đông đàm chơi chỉ đám bề na bạc cọt cạt nở riệp rồi hái bề núc cọt vơ ôi ôi tôi chờ rúp cạt lãng an chỉ rì đuối mạnh đạch xài tỉ châm ràng bộ chừng đó nà chừng cư thằng ngày nay cư dừng sạc xa phần nâng bàn ấy châm ràng bộ nà châm thằng ngày cầu châm sạc xa phần to tới châm ràng bộ nà sắp đặt cái rau ấy nữa, chấm ran bò, chân cứ trôi chân nắm dân sầm ran tới chấm ran bò, đào ruồi trôi chân nắm bàn sắc xà to đầu tiên chấm ran bò, chấm ran bò trôi chân nắm cứ trâu chết thằng ngày đi vào mán, nà chấm ran bò cho chín năm cứ trâu chết ngày bạc hoa chấm ran bò ngày bạc hoa đập bay cả nè ngày bạc hoa đập bay cả lâu cứ dân sầm ra bị ngày nâng tới nè ngày hằng kia ngày bốt ngày bạc hoa ngày sọc ngày sao ngày tết ngày chăn cày bàn chồi điền chấm ran bò sầm ra mặt tết chấm ran bò ngày chăn pì rô ngày chăn trâu chết ngày tì đập bầm bấy ngày chán bị rồi chỗ chân nằm hơi nó cứ chỗ điện bần to ngày chán châm ràng bộ chân cứ ngày này dân sắc xa bần đứng một nông bật chóp sông dịch nhôm tăng chân đầm bầy cổ rụp đó cũng để ra tận nạ trái hay tự bần của giòn nó cứ đó bộ bộ sát bộ bộ tiêu bà đá thằng lại châm ràng bộ rì kỳ rìa nam sắc ca thoai bằng cung này nhóm bà cà rôn nà chô miên đòn bà đàm miên bà phiệt ông nú bà ông chìa bà ạ rộng hòn đà bà xa trung tra đăng nở nhây dạ thô châm buông đòi bà phí châm buông bà ông ất miên kru a cha na bà đào bề ông lời sát tiếng lại tiếng buồn đại đón hơi nơi sẽ đầy tục xôm ở chia sát bát sẽ đầy tục tử đại đón hơi nơi thấy xôm ở chia sát bát thấy tử đại đón hơi nơi sẽ đầy sau xôm ở chia sát bát sẽ đầy sau tử hoàng y tiếng nô nhiệt tây năng họ tổ xúc khí ta hôn tổ nhiệt ta giàu rì bồn ni chô miên đòn nhiệt tiền lại rô bọc nhóm. Bồn tiền sắp bà sát tiền lại xô mở nhiệt tiền lại rô bọc nhóm. Bồn tiền sắp bà sát tiền lại bàn đòn nâu sức đầy sọc chọn tô ngài na đầy nhóm bà rô na. Thưa ơi, bà liên bà lọt thay khả nông bà bút bà thua bà sẵn chứ mà chàng xôn bà bút bà thua bà sẵn chứ mà chàng ớt nâu tốt nụ đòn khả nhông bà kà rụt nà chùm rạch.